จยามิอิมินาสัคาเรนะทันธัมมังอภิปูชยามิอิมินาสัคาเรนะทันสังฆังอภิปูชยามิอรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนามัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิมะหันเตวิสุงวิสุงรัตนาตายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรัตนาตายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตัตถิยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรัตนาตายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยามัจจปมาทุฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยามัจจปมาทุฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทานสีเลนะเนปุติงยันติตัสมาสีลังเวโสทะเยสาธุสาธุสิ่งอะไร
So today, now blessing chanting and particularly dedicating to M.G. Nandawati, who passed away last year, the grandmother of Thankal and the mother of Ranjani, dedicating her. Okay, listen mindfully. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Buddhaṃ saranang gacchāmi dhammāṃ saranang gacchāmi saṅghāṃ saranang gacchāmi dutiyampi buddhaṃ saranang gacchāmi dutiyampi dhammāṃ gacchāmi dutiyampi saṅghāṃ saranang gacchāmi tatiyampi buddhaṃ saranang gacchāmi tatiyampi dhammāṃ saranang gacchāmi tatiyampi saṅghāṃ gacchāmi karaniyamanta kusalena yantaṃ santaṃ padhaṃ hapisame ca sako ujo ca suhujo ca suhajo ca samudhuhanati mani subharo ca hapakecho ca sallahu kavati santendriyo ca nipako ca hapakabho kule suhananukidho na ca kudhaṃ samā yena vinyo pareho pavadhayyam sukhino vakhemino hontu sabbe satam bhavantu sukhitata heke cipanam tasavadhavarawa hanavase sadikhawa ye mahantava manchimarasaka hanukadholade ye aditha ye jadure vasanti habidhure bhutava sambhave siva sabbe satam bhavantu sukhitata naparo Petanati manyeta kata cinangin civayaro sanam patika sanyana manya sadakamin chaya mata yathani yang put yasa eka buddha manurangke evam bisabha bhute samana sanghavaye haparimanam metanca sabaloka sumingmana vaye haparimanam hutang ato jatiriyan jahasamhanam haveram hasapantang tetang jarang nisinno no vayavatasya vigatamindo hetang sating adinthaya brahma metang viharam idamahuditen jahanupagam nena sampanno agame suvinaya ketang nahi jatukam bhasayam punareti iti piso bhagava harahang samma sambuddho vijja charana sampan loka vidho hanotaro purisadhamma sarati satha deva mano sanang hundo bhagavati savakhato bhagavata dhammo sante akaliko he pasiko ho panahiko pachatang vedita bho vinyo he
สุปฏิปันภะคะวะโตสาวกสังโฆหุจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาณปฏิปันภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติตังจัตตาริปุริสยุคานิหันตปุริสปุคลาเหสภะคะวะโตสาวกสังโฆหาหุนะหิโยปาหุนะหิโยดังขินะหิโยหันจเลกรณิโยหันโนปุญญังเขตังโลกัสสติปะหุมสหัสมะพินิมิตสาวุตันตังกิริเมฆลังกติตะโกรัสเสนะมานาติธรรมวิธินาจิตวามุนินโทตังเตจะสาภวันตุเตชยมังคลานิมาราติเรกัมมัมปิโยจิตสัมปรัตรังปนาลวะกัมมาคัมปทานตยังขังขันติสุทันตวิธินาจิตวามุนินโทตังเตจะสาภวันตุเตชยมังคลานิราชวรังอติมันตโพตังทาวากิจากัมมัสนิวสุธารุนันตังเมตังบุเสกวิตินาจิตวามุนินโทตังเตชยมังคลานิมุขีตถากัมมติหัตสุธารุนันตังทาวันติโยจันปะทังโกลิมาลวันตังอิเตเปสังขตมโนจิตวาตังเตจะสาภวันตุเตชยมังคลานิกตวานกตมุทรังอิวะคามภินิยาจินจายตุตวจนังจนกายมันสันเตนะโสมวิตินาจิตวามุนินโทตังเตจะสาภวันตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมตินะเกตุมาตังวิโรปิตมนังอติหันทบุตังปัญญาปฏิปัจจลิโตจิตวามุนินโทตังเตจะสาภวันตุเตชยมังคลานินันโดปุจกังวิปุถังมเหติปุเตนะเทระปุจเกนะธัมมาปยันโตเหตุปเตสวิตินาจิตวามุนินโทตังเตจะสาภวันชยมังคลานิคาหเดเตภุจเกนะสุดาทหะตังพระมังวิสุทธิจุติเมติปะกาปิตาญาณากเตนะวิตินาจิตวามุนินโทตังเตจะสาภวันตุเตชยมังคลานิโดยตาปิบุญตชยอัตถกาทายโยวาจโนตินติเนสรเตมะทันเทเหตวานเนกวิวิธานิจุปัตตวานิโมสุขังอธิกมายนาโรสัพพัญโยมหาการุณิโกนาโทหิตายะปุริตวะปารมีสัพพะโตสัมภวันติโมตมังเยเตนะสัจวันเจนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโมเลสักยานังนันติวันตโนเฮวังตวังวิจโยโหหิจยาสุจยมังคะเลหปราชิตปัทวิปกเรหปิเสเกสัพพุทธานังอาคัมปันโตสมุทติสนาคาตังสุมังคลังสุปปะติตังสุข
โนสุโมโหโตจะสเวตังพระมจาริสุปตังขินังกายกรรมังวาจากรรมังปตังขินังปตังขินังมโนกรรมปณิทิเตปตังขินาปตังขินานิกตวาทรบันดาเคปตังขิเนปวัตตุสัมปราคันตุสัพพเทวตาสัพพบุญญานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสตตาโสทิภาวันตุเตนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมังสุปปยัญชนะสัมปันนังสาลีนังโภชนังอุทกังวรังพุทธัสสะปูเชมะอิทังเมปุญญังอาสวัคยาวะหังโหตุอิทังเมปุญญังนิพพานัสสะปัจจโยโหตุอิทังเมปุญญังสัพเพสัตตาอนุโมทันตุสาธุอิมานิมายังพันเตพัทธานิสัพพริวารานิภิกขุสังฆัสสะโอโนชยามะสาธุโนพันเตภิกขุสังโฆอิมานิพัทธานิสัพพริวารานิปฏิกันหาตุอัมหาคันทีกรตังหิตายะสุขายะwater, Punyamodana. And today's special day commemorating Grandma Nanda Wati, mother of Ranjani. So on this occasion, I have invited Pankal to say something about the grandma and the dedicating the merits to her. So, okay. Okay. Thank you everyone for coming in to commemorate my late grandmother's anniversary of death. 1 year today. I think it was a couple of days ago, last November, and I remember rushing to Sri Lanka, getting leave from the university and getting the same flight on the same day, and this was because she was very close to me. She was an incredibly important person in my life. She raised me and my sister while my mom was working in Britain, which is what allowed us to immigrate over here. So she made great sacrifices for us, for our family
She didn't particularly like the home that we lived in Kandy because it was quite small compared to the house she lived in. She didn't have a friend, but she's a very social person, so she made friends very quickly in the neighborhood and was quite comfortable and looked after us really well. She was a very warm person with a very loving and kind heart. She never had any grudge against anyone. She put up with a lot of pain in her life and she still carried on, which is something I found incredibly inspiring in my own journey. And I believe she's an example that everyone can live by in that sense. But I remember when I was a child, all I had was anger at her. Mostly because I didn't really like authority much or being told what to do. I just liked to just ignore everything and do my own thing. So this is a reflection of the defilements that we all hold in our hearts until they all get cleared up. There's a shadow of it in our own hearts that allow us to feel even a shadow of dislike towards someone we truly love, someone who's truly important to us. And this highlights the absolute necessity that we all have, that we must purify our minds of all these defilements, because they are insidious and they are powerful. But love outshone them all, and I remember her so fondly, and it came as a shock to me last year, but I'm glad that I went and got my closure and asked for forgiveness or for all the rude things I've told her. I remembered her with great love, and I hope to do the same today. Thank you very much for listening. පින්වත්නි බොහොම ස්තුතියි මේ සෙරමනි එක බලන්න ආවට විශේෂයෙන්ම Facebook එකෙන් ලංකාවේ අපේ පවුල කට්ටිය ඉන්නවනේ මම ඉංග්‍රීසි කියපු දේ පරිවර්තනය කරන්න කියලා ලොකු ස්වාමීන් වහන්සේ මගෙන් ඉල්ලීමක් කරුවා ඒ නමුත් මගේ සිංහල එච්චර හොඳ නැති නිසා වැරදි පරිවර්තනයක් වුණොත් මට සමා වෙන්න මම කියන්න හැදුවේ මගේ කිරියම්මා කොච්චර වටිනා මිනිස්සෙක්ද කියලා මගේ ජීවිතේ සහ මගේ නංගිගේ ජීවිතේට ඒ වගේම මගේ අම්මගේ සමුළු පවුලම දියුණුවට මූලික වූ පුද්ගලයෙක් කියන්නේ මගේ අම්මා මෙහෙට ඇවිල්ලා වැඩ කරනකොට කිරියම්මා තමයි තනියම මායි නංගිව බලාගත්තේ ගොඩක් කාලයක් නුවරිදල තමුන්ගේ ගමේ හිටපු යාළුවෝයි තියෙන ලොකු ගෙදරයි වත්තයි දාලා නුවර පොඩි ගෙයකට ඇවිල්ලා හිටියා කොටු වෙලා අපිව දෙන්නව බලාගන්න. කොහොම හරි තියෙන හොඳකම නිසා යාළුවොත් හදාගත්තා. ඒ වගේම හරිම ප්‍රසන්න මිනිස්සෙක්, හරිම කාටවත් කරදරයක් කරන්න කැමති නැති, හරිම හැමෝටම උදව් කරගෙන සන්තෝෂෙන් ඉන්න බලපු මිනිස්සෙක්. ඒක මගේ ජීවිතේට දැන් මතක් කරනකොට ලොකු හයියක් ඒ වගේ මිනිස්සෙක්ගේ ආශ්‍රය හැදිච්ච එක. ඉතින් නමුත් මම කියන්න හැදුවේ මගේ පොඩි කාලේ තිබ්බේ ඔලොමලකම තියෙන ප්‍රශ්න නිසා කිරියම්මත් එක්ක වෙන්නේ ගැටුම් පමණයි. එය අපේ හදවතේ තියෙන කෙලෙස් වල බලය ඒ තරම් කියන්නේ තමුන්ට මෙච්චර ආදරය කරන තමුන්ට මෙච්චර වටිනා මිනිස්සෙක් උනත් ඒ වෛර කරන්න පොළඹවන්න පුළුවන් තමුන්ගේ කෙලෙස් ඒ තරම්ම බලවත් නෙවෙයි. ඒ නිසා මේක හොඳ උදාහරණයක්. තමුන්ට පුළුවන් තරම් වීරයෙන් මහන්සියෙන් මේ කෙලෙස් දුරු කරන්න කටයුතු කරන එකේ අවශ්‍යතාවය තමයි මේකෙන් පෙන්වන්නේ. ඒත් ගම් වැඩි හිටියලා එනකොට ඉතින් ඕවා මතක වෙලා යනවා. ඉතින් කිරියම්මගේ හොඳ දේවල් විතරයි මතක් වෙන්නේ. ඒ වගේ මේ කාලෙත් හොඳ දේවල් විතරයි තිබ්බේ. වැරදි එහෙම බැලුවේ. එහෙම තමයි කාලේ හැටි. එහෙම තමයි තමුගේ හිතේ හැටි. ඒ වගේම ඒක එච්චර එහෙම වුණත් හිත සහ කෙලෙස් මතක තියාගන්න. තමුගේ හිතට විතරයි බලයක් තියෙන්නේ මෙව දුර කරන්න. මනුස්ස
මිනිස්සෙක්ට විතරයි මේ බලය තියෙන්නේ මේ කෙලෙස් දුරු කරන්න පුළුවන් බලය. ඒක සියලු දෙනා අතේ තියෙනවා. සියලු දෙනාගේ ඒ බලය තියෙනවා. ඒ තමයි බුදුරජාණන් වහන්සේ අපිට පෙන්වලා දුන්නේ. ඒකට කටයුතු කරන්න ඕනේ ප්‍රතිපදාවෙන්. ඒකට කටයුතු කරන්න ඕනේ සීලය රැකගෙන. ඒ තමයි මේ අපි හැමෝම මේ ලෝකයේ මේ ජීවිතේ ඉපදිලා තියෙන්නේ ඒක කරන්න. ඒක නිසා මම ඉල්ලා හිටිනවා ඔබ සෑම දිනාටම ප්‍රමාද වෙන්නේ නැතුව කටයුතු කරන්න මේ කෙලෙස් දුරු කරන්න සෑම සිතුවිල්ලකින් සෑම වචනයකින් සහ සෑම ක්‍රියාවකින් පුළුවන් තරම් සතිය බලා ගන්න මේකේ කෙලෙස් දුරු වෙනවද නැද්ද කියන එක. මොහොම ස්තුතියි හම්බෙච්චට. Sadhu, sadhu, sadhu. Can I have that bowl? Burn. Blessings. Yatha Varivaha Pura Paripurenti Sakaram Eva Meva Ito Tinang Petanang Upakapati Ichitang Pachitang Tumhang Kipameva Saminchatu Saphe Purentu Sankapa Chandho Panaraso Yatha Manichoti Raso Yatha Vivajanto Sambaro Agua Vinasatu Mate Bhavantantarayo Sukhiti Kayuko Bhavaha Bhivadana Sile Sani Vandam Bajayino Chataro Dhamma Vandanti Ayuvano Sukhang Halangata me hakasi me yati me tasakha me petanang daikinang dai Upe katamano sarang nahirunang vaso ko vaya vanya parite vananatang petanamantaya Tanti Nyatayo Hayan Jakhodai Kinatina Sankhang Yesupati Nitadi Karatang Itaya Satha Mati Soyati Dhammo Ja Ayanti Dasito Pedana Bocha Jagata Ulara Bhavan Javikho Namano Patinang Tumme Hipun Pasutang Anapakanti Bhavantu Sampamanghalang Rakhantu Sampradevata Sampaputta